Аны суола сиһин тоноҕо. Ааны главный каркааһын киһи каркааһа бу каркаас главный еще боло да бүттэ бу барта туох бар органнарга бу бу тоноҕостор эппиттилер да быраас кытта билэҕин кытта. Анна кэбиһэҕин. Бүттэ оччо киһи бүтүндө холбону ойбону бүтүндү олорчумайда. Барта сандаарска түстэ бит энергия барда. Киһи холо Ону буолла бары көмөлүүбүт ким буруолатар, ким хололуур, ким дьалбыырдыыр. Уонна хардары-таары бу ый туомун эн түһэрэҕин, кэлэр ый туомун эн түһэрэҕин диэн ону хололоро ону бэйэ-бэйэҕин поддержкалаһаҕын. Бу тирэх үөрэх олох олорорго наһаа туһалыыр сөп доруобуйаҕын эрэ диэн буолбатах. Сөп туһаттаах баҕарбыккын барытын ылыаххын сөп. 13 ыйдаах халандаанын олорон көрөөрүн эрэ ыйынан диэтэххэ ый диэн улаата ыйар ыйан биэрэр ый бу ый баар бу ыйан биэрэр уонна ситаан просто ый ортото ый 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 саата ый бүтэһигэ манна маннык буолар онно быыһык ыйдар диэн бааллар ол онно наоборот быыһыктары эмиэ көрө сылдьаҕын ол онно ити оҕо дэҥ оҕо онно таххар быыһык ыйдарга таххар ити түргэм э эмискэ баайа авария эм буолар ити быыһыктарга наар түбэһэр Ону таһынан ый толуна диэн баар. Бу манна холобура киһи төһө баҕарар алгыстары толортуур һэ. Онтуйан буланнан ый толонугар туолбут алгыс адьас почти 100%, 100% туолар. Онну улахан эрэйдээх. Холобура онно киһи алгыһы хайда баҕарар оҥорон сөп. Тохсунньу ол хандардан түрбэ бэйсиэннэр. А билин бу он бииртэн ыйбыт саҥа саҕалар бу он биир сула. Онно холобура улахан киһи наһаа сыаллаах буолуохтаах, били олоххо тирэһинэр буолар гына мэйиигин булаһын бил түлүпүөн курдук. Сибилин билбит билиигин дьоҥҥо холору үөрэ-көтө кэпсээн кэлэ, ыһан кэбиһэҕин, оччоҕуна эйиэхэ үөһэттэн билиилэр кэлэннэр, хаҥа билииттэн билии кэлэн түһэн. А били память растан хаҥа информация ылабыт. Ол курдук түлүпүөн курдук син памятпытын билбиппитин кыһаттыбыт, саҥаттан кэлэн.